Vamos a ver si funciona. Si no, ahorita voy por los otros. Híjole. Sí, no. Dale hacia adelante. Ándale, ahora sí. Eso es. Dale otra vez hacia adelante. Vamos a ver si funciona el arrancador de azúcar y aceite en una servilleta. Miren. Y la fogata está sobre unos tabiques, bueno, unos blocks, un disco para discada, vamos, y un disco de Sky o DirecTV que reciclamos por ahí. Así no dañan su pasto y hacen una fogata mamalona. Y miren, si se fijan, ya la servilleta se consumió, pero sigue encendido por el azúcar y el aceite. Esa servilleta con azúcar y aceite la pueden usar para encender una carne, bueno, un carbón para carne asada o para una fogatita como esta, que miren, yo les voy a hacer campamento a mis hijos aquí en el jardín de la granja de mi jefa. Y miren, si se fijan, ya la servilleta se consumió, pero sigue encendido por el azúcar y el aceite. Ya nada más hay que alimentarla. Hay que ponerle muchos palitos por aquí arriba. Y es todo. En un momento prenderá. Ian, ayúdame, Ian. Ponle palitos chiquitos. Mira, todos estos chiquititos, todos estos, córtalos y los vas a poner donde se está iniciando el fuego. Enseñen a sus hijos para que no sean unos inútiles generación de cristal. Enséñenles este tipo de actividades para que no se la pasen jugando videojuegos. Sí, ponlos ahí. Miren cómo ven, sigue encendido esa cosa con azúcar. Bueno, este video es para pescadictos. Espero les guste. Dejen su like.